Oke, saya mulai dari bagian yang pertama, bagian simulasi ini. Saya nggak akan jelaskan bagaimana saya membuat kotak ini ya, ini kreasi kamu sendiri aja. Nah, kamu bisa lihat bahwa di tiap aliran itu ada 3 properties yang saya tampilkan, yaitu tekanan, temperatur, dan entalpi. Di sini di aliran 1 saya hanya memasukkan tekanan dan temperatur. Jadi aliran 1 itu kan dia adalah alirannya superheated steam ya. Nah, untuk bisa identitasnya superheated steam, kita harus ngasih 2 properties, yaitu tekanan dan temperatur. Berbeda dengan saturated steam, kita hanya perlu ngasih tahu atau input satu data saja, bisa itu tekanan atau temperaturnya. Nah, salah satu yang lainnya ya properti yang lainnya kayak misalnya kita masukin tekanan, nah untuk temperatur saturasinya kita bisa tinggal lihat di tabel, begitu juga dengan entalpi liquid, gas ataupun vaporizationnya. Tapi kalau superheated kita harus kasih 2 informasi gitu. Dia superheated di 40, temperaturnya berapa gitu. Karena kalau superheated di 40, temperaturnya bisa lebih dari 1 gitu kan ya. Nah, lalu saya skip dulu yang entalpi, nanti saya balik lagi ke sini. Nah, di aliran 2 itu saya yang tentukan, ini kan karena ini simulasi, jadi saya asumsikan saja di awal berapa tebakan saya untuk tekanan keluaran steam dari turbin. Nah, karena ini kan seperti yang saya sudah jelaskan dari video sebelumnya, tekanan keluaran steam dari turbin ini bergantung pada berapa banyak energi yang mau kita hasilkan dari turbin dan berapa temperatur air pendingin yang tersedia di power plant. Dan juga dua itu sih sebenarnya yang terkait dengan vapor quality itu kita juga harus mencari tahu di tekanan berapa dia mulai terkondensasi gitu. Tapi dalam simulasi ini kita asumsikan saja berapapun tekanan yang kita masukkan ke kotak ini, itu kita asumsikan dia tetap stay di fase saturated vapor, jadi tidak ada yang terkondensasi. Oke, itu asumsi kita ya. Nah, berarti di steam karena dia saturated vapor, maka saya hanya perlu memasukkan nilai tekanan dia berapa gitu. Sementara untuk temperatur, kamu bisa lihat dia bentuknya formula, artinya temperatur dan entalpi di sini pun secara otomatis akan muncul di sini sesuai dengan berapa tekanan yang mau saya masukkan di kotak ini. Bagaimana cara membuat dia otomatis keluar, nanti saya jelaskan setelah ini. Kemudian di aliran ketiga, karena ini juga dia bentuknya berubah hanya berubah fasa gitu ya, dari saturated vapor menjadi saturated liquid, maka tidak terjadi perubahan tekanan dan temperatur di sini gitu. Oleh karena itu tekanan dan temperatur di aliran 3 ini saya buat sama dengan tekanan dan temperatur di aliran 2. Sementara entalpinya itu menggunakan formula. Lalu untuk aliran keempat, ini kan fasanya subcooled liquid, tekanannya itu karena kita ingin membuat steam superheated di 40, maka si saturated liquid di aliran ketiga ini harus dipompakan di mana tekanannya harus naik sama dengan tekanan keluaran superheated dari steam generator. Oke. Nah, kalau dari temperatur, mengingat air itu adalah incompressible fluid, maka akibat dari pemompaan ini dan karena adanya kenaikan tekanan, temperaturnya juga nggak naik gitu, karena dia incompressible dan tidak ada efek perubahan volume di sini. Jadi temperaturnya mereka tuh tidak terkompres, jadi temperaturnya tidak naik ya. Nah, nyari entalpinya bagaimana, ini kan saya jelaskan nanti ya. Oke, balik lagi ke sini. Nah, di sini kan tadi saya bilang ada 2 input data yang saya masukkan, tekanan dan temperatur.
Nah, untuk entalpi, ini kan artinya kita harus lihat tabel kan, lihat tabel di superheated steam, berapa sih entalpinya superheated steam ketika tekanannya 40 dan temperaturnya 500. Nah, instead of menuliskan angkanya di sini atau mengkopikannya dari tabel ke sini, saya pakai formula namanya VLOOKUP. VLOOKUP ini adalah formula yang kita bisa masukkan ke Excel, di mana dengan formula ini kita bisa meminta Excel mencari sendiri datanya dari sekumpulan angka yang ada di tabel seperti ini. Oke. Caranya gimana? Oke, saya kasih contoh sederhana. Misalnya ada tabel seperti ini. Oke. Kemudian dari tabel ini saya ingin mencari ketika tekanannya itu 22, berapa temperaturnya? Maksudnya temperatur di sini berarti temperatur saturasinya berapa, kemudian berapa entalpi penguapannya di tekanan 22. Oke. Nah, step pertama untuk untuk formula ini kita harus memberikan nama spesifik atau nama unik untuk tabel ini. Karena kita akan menuliskan formula, kemudian memanggil data di tabel ini dengan menggunakan nama yang sudah kita definisikan tadi. Nah, di sini tadi saya udah kasih nama tabel, tapi saya ulang aja ya. Saya ulang misalnya uap gitu misalnya, uap. Saya kasih nama tabel ini dengan nama uap. Saya ketik terus saya enter. Oke, kalau misalnya di sini kan kalau saya klik di sini, keluar yang di sini adalah C18, artinya identifikasi untuk kotak ini adalah dia di kolom C dan baris 18. Tapi kalau saya blok tabel ini, maka yang terlihat di sini adalah nama tabel ini yaitu uap. Oke, nah untuk menggunakan formula VLOOKUP cukup sederhana ya. Tinggal kita bikin sama dengan, terus tulis formulanya VLOOKUP, buka kurung. Nah, dalam hal ini kan kita ingin Excel mencari berapa temperatur saturasi di tekanannya ketika tekanannya 22. Berarti parameter atau rujukan atau atau basis yang digunakan Excel untuk mencari data adalah nilai tekanan ini kan, atau sesuatu apapun yang kita tuliskan di kolom H baris 4 ini. Maka di sini kita tulis atau kita pilih sel ini. Oke, terus koma. Terus kita tulis nama tabel yang sudah kita definisikan tadi. Tadi kan namanya uap, saya ketik uap, terus koma. Kemudian kita lihat di tabel ini, tabel uap ini, temperatur itu berada di kolom berapa gitu. Nah, di sini kan berarti ini kolom 1, 2, 3, 4, 5. Nah, karena temperatur itu ada di kolom 2, maka kita ketik di sini 2, atau ini artinya ini kolom kedua gitu. Tutup kurung, enter, maka langsung keluar temperaturnya. Temperatur saturasi di 22 bar itu adalah 217,25. Nah, hal yang sama bisa kita lakukan untuk mencari data entalpi penguapannya. Tinggal ditulis saja. Kembali lagi H4 di sini, koma, uap, terus HFG itu ada di kolom kelima. Maka kita ketik 5, tutup kurung, langsung seperti ini ya, keluar ya angkanya. Nah, satu hal lagi yang mau saya jelaskan. Di tabel ini, misalnya kita punya tabel ini ya, tabel kasih nama uap. Nah, kalau misalnya kita pengen tahu berapa T dan HFG ketika P-nya sekian, maka P ini lokasinya harus selalu berada di kolom pertama tabel itu. Misalnya saya pindahin ke sini, dia kan nggak di kolom A kan. Maksudnya dia di kolom pertama itu adalah dimulai misalnya kolomnya mulai dari kolom B ini. Nah, P ini yang menjadi rujukan pencariannya Excel itu harus berada di kolom pertamanya tabel, bukan kolom pertamanya Excel. Oke, misalnya saya pindahin aja lagi
balik ke sini gitu. Oke, nanti kan dia akan mencari angka 22 di tabel ini pada kolom pertamanya di sini. Oke. Kalau misalnya kemudian saya maunya dalam rujukannya temperatur bukan tekanan, maka temperaturnya harus pindah ke kiri gitu, harus pindah di kolom pertama, tekanannya pindah ke kolom kedua. Oke, nah itu formula VLOOKUP yang akan kita gunakan pada simulasi ini. Nah, di sini kan dia superheated steam. Jadi saya sudah punya dua tabel di sini. Ini tabel untuk saturated steam-nya. Oke, dari 0,01 bar sampai 220 bar. Oke, dan isinya pun sangat banyak, ada densitas, volume spesifik, internal energy, entalpi, entropi, CV, CP. Oke. Dan ini pun juga ada CP fluida, ini belum saya isi, belum saya lengkapi, dan juga ada CP untuk gas. Pokoknya lumayan lengkap ya. Ini sebenarnya kamu bisa cari sendiri di internet, tabel namanya steam table yang dikeluarkan oleh NIST. Jadi search aja NIST steam table gitu. Oke. Karena kita mulainya dari superheated steam, maka di sini kamu bisa lihat VLOOKUP-nya D6 SPHE 4. Nah, D6 ini adalah posisi di mana tekanan saya berada. D6. Bukan. Ya, D6 itu maksudnya D6 di sini. D6 tekanannya ada di sini. Kemudian SPHE itu adalah nama tabel yang saya berikan untuk superheated steam table, di mana range tekanannya itu dari 40 sampai 50. Jadi di sini kan ada berapa nih? Ada 5 superheated steam table. Jadi saya harus kasih nama untuk masing-masing. Jadi ini namanya dari sini kalau nggak salah. Nah, dari sini itu namanya SHSA. Kemudian yang ini namanya dari sini kayaknya. Kan. Saya lupa mulainya dari mana ini tabelnya. Anyway, saking banyaknya ya. Oke, yang ini aja. Yang ini bukan. Oke, dari sini saya ngasih ke tabel ini, mulai dari sini itu saya blok semua ini namanya SPHE. Karena dia jadi di sini yang saya cari bukan berdasarkan tekanan tapi berdasarkan temperaturnya gitu. Karena ternyata formula VLOOKUP ini nggak bisa melakukan pencarian berdasarkan dua basis data. Jadi dia hanya bisa mencari data berdasarkan satu rujukan saja gitu. Karena di sini superheated kan perlunya dua kan. Nah, karena VLOOKUP cuma bisa satu, maka saya terpaksa membuat nama khusus untuk superheated steam table yang di dalamnya itu ada superheated steam table untuk range dari 40 sampai 50 bar. Nah, di sini karena saya udah kasih tahu bahwa temperaturnya 500 dan untuk entalpi ketika tekanan itu 40 berada di kolom keempat. Oke. Maka di sini entalpinya VLOOKUP D6 temperatur ya, terhadap temperatur dari tabel SPHE di kolom keempat. Nah, kolom keempat ini adalah kolom untuk entalpi superheated steam 40 bar. Oke. Kalau misalnya kamu belum paham apa yang saya jelaskan, diulang lagi aja videonya sampai akhirnya kamu paham. Karena mungkin sekarang kamu nggak merasakan apa sih gunanya tahu formula ini gitu.
untuk apa sih dipakai gitu, kenapa sih mesti susah payah banget membangun simulasi dengan formula seperti ini. Mungkin sekarang tuh belum kerasa manfaatnya, tapi nanti di tempat kerja tuh, walaupun sekarang kamu belajarnya HYSYS, itu belum tentu nanti di tempat kerja software yang kamu gunakan tuh HYSYS gitu. Dari apa yang saya lihat gitu ya, para engineer yang ada di luar sana, di lapangan, itu salah satu andalan mereka juga menggunakan Excel gitu, dan formula yang mereka gunakan pun juga lebih canggih ya, nggak sekedar VLOOKUP, nggak sekedar tambah kurang bagi atau goal seek segala macam, tapi lebih canggih lagi gitu. Nah ini kalau misalnya kamu punya data banyak banget, terus kamu punya rujukan tekanan gitu, nah kan lelah kan ya kalau harus cari, oh di mana nih tekanannya 40, oh ya geser ke kanan untuk cari berapa entalpi penguapannya gitu. Nah itu kan makan waktu gitu. Nah belum tentu juga perusahaan kamu akan menyediakan HYSYS atau software apapun yang bisa kamu gunakan untuk simulasi secara otomatis. Jadi bertahanlah, dicoba aja ini ya, ini nggak sesusah yang kamu lihat, tinggal praktis aja. Oke. Nah dari sini karena saya sudah bikin formulanya, langsung ada entalpi. Hal yang sama juga saya lakukan untuk entalpi di sini. Nah ini rujukannya, jadi saya hanya masukin tekanannya berapa, kemudian saya minta Excel mencari berapa sih temperatur saturasi untuk tekanan 0,04 bar. Nah karena pakai VLOOKUP, ketika kita cek di sini 0,04 itu dia saturasinya di 28,96 tanpa saya harus menuliskannya gitu. Nah temperatur itu ada di kolom kedua, maka di sini tulisannya VLOOKUP, basis pencariannya adalah H8 ini tekanan, dimana mencarinya di tabel steam itu adalah tabel ini, saya kasih nama steam semuanya. Terus apa yang dicari? Yang dicari adalah angka di kolom kedua yang dia satu baris dengan angka 0,04 di tabel steam. Oke. Kemudian untuk kondenser juga sama, tekanannya yang saya masukkan sama dengan tekanan di atas, temperaturnya juga saya samakan dengan di atas karena dia hanya berubah fasa, hanya latent heat saja yang diambil oleh kondenser. Dan entalpinya saya juga minta Excel mencarinya sendiri gitu, dengan merujuk pada basis datanya tekanan 0,04 dari tabel steam, kemudian yang dicari ada di kolom ke-9.